Ano nata ano yan? Iskaramuza na sa DCGV. Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. DZGB Flash Report. Maray na pagkaudto tabi mga tugang, data na po pagparapahaluyon, may darang informasyon na follow-up report ini. Dyan sa, kung nararamdaman po nindo su babayi, su estudyante po dyan na nakuwang gadan sa Bakakay Albay. Nasa linya po si Kuya Jomar Bien. Kuya Jomar, maray na pagkaudto po tabi sa imo. Okay, salamat tabi Angel. Ano yung katadi di sa paturkan pulisya ka na Bakakay na dakop na tabi Angel so suspect sa panggagadaan kay Ray Bunayo. Yes po, digdi Kuya. sa Banuaan kan Bakakay. And uni kita alat ko nata. Nada ang papantayan tayo ni. Dara na kang pulis. Dara na iya tumangtang camera sandali. Sige lang Kuya Jomar. Okay, nahiling ko tabi ako, nahiling mo Angel, ang Yes po, special ko Kuya. nahiling dito sa headquarters kang police. Dakulo na nagbabarantay na tao digdi na naghahalap kan pag-abot kan suspect. Basado sa impormasyon na nako kan DCGV News, ang suspect na tuparan na nagtatago sa irarom kan kahoy na dao. Duman sa boundary kan barangay Hindi asin barangay Bunggakan, Bakakay. And pigihalata pa so suspect Pero Kuya Jomar, confirm na inino na nasa kamot na ina, pusasa na po inikan na mga pulis? alataw na ita kinordona na kaya digdi nganing day na magpakalaog so mga tao kada pula tao na nagbabantay para hiling so suspitsado. Opo. Kung ilaladawan ta po tabi iduman sa satuyang mga paradango, nasa laog po mismo kan compound kan Bakakay Municipal Police Station si Kuya Jomar Bien, pero duman po sa luwas kang gate, mahiling mo po na dakol mga dakulan publiko na naghahalat po na mahiling su ining suspect na ini na nasa likod kan panggagadan sa estudyante na si Rhea Bohemeno Bunayo, na kung saan nga ni po sa informasyon na base naman po sa report ni Kuya Jomar, konfirmado na po ining nadako po kan Bakakay Municipal Police Station. Kuya Tama Jomar? yan, Angel, and na araman kan publiko na natiklo na si Ariel Marbella. Asin nagdaragsan asin daligdi sa headquarters kan pulisya tangani na hiling ko ng suspect, pero sa mga oras na ini ang suspect na sa kustodiya na kan pulisya pigahalat midigdi pigkordona na ini tangani na day madaguso kan mga tao. Oo, pero Kuya, 'di ba kasubanggi pa lang po Kuya, may nagluwas ng name. So ibig sabihin, sabiyon ta nangan ina bako ito hali sa reliable source na pangaran. Pero sa ulang po talaga su personang nagluwas kasubanggi pa sa social media. And digdi sa tigtatara mo pong si Ariel, human po talaga human palan po talaga Kuya Jomar, so suspect digdi sa panggagadan kay Bunayo. Well, actually, iyan ang pasado sa kumpirmasyon didikan mga pagdiribat ang miyembros kan Bakakay Police na ang nasa kamot ni Dangon yan is a certain Ariel Marbella. And pigahalata pa ini, pig-secure pa ining lugar dahil dakul na tao na naghahalat digdi. Sabi nga ni kan Police, kaya po masiguro na dahil ni makulugan kan mga tao na nagharalat digdi sa iya. Opo. Dahil pa masabutan kung dahil pa nag-abot digdi, sa luwas, ako nasa loob na kang headquarters, pigalatala pa tabi digdi. Pero so, positive na sa informasyon, nasa kapunta kang pulis, niyaong pa siguro sa may barangay. Sir, ayon so suspect na ganyan? Proceeding na pasiring digdi. So suspect, so pigahalata na lang tabi digdi. Angel. Opo. Ang impormasyon na nako ata, dahil ni tinunungan kan mga autoridad tabi Angel. Opo.
daipig tunungan po pakaso saro and kasubanggi nakakonsider kin informasyon na nagtatago ini duman sa may irarong kang dakulang kahoy na dao sa Opo. boundary kan na barangay Hindi Asin, barangay Bunga na iyon garo ginibong paipli ang kaito minaluwas tapos minabalik duman nagtatago and kasubago pa lang a few minutes ago nagtrayong po sa mga pulis pakakay na matiklo ini duman mismo sa sabing pinagtataguan kan suspitsado. So as of now naghahalag kita kan pag-abot digdi kan mga pulis Apo. na dara so suspitsado matawo na digdi sa luwas Oo. kan headquarters na nag-abang man kan suspitsado sa kontrobersyal na kaso na panggagadan sa 22 anyos na si Rhea Bejarano Boneo, estudyante kan Divine World College, kinakalis na Domingong Banggi. Actually, Kuya Kasubanggi, may nagkakahiriling ako sa Facebook na mga conversation na ininga ni Kuya na nahihiling daw po ninda ining suspect kasi nang laog na daw po ini Kuya ki Harong na nga abas ini ki maluto ta grabe na po gayudaan na gutom and duman nagururun sinda ka na nasa likod lang ngaya nasa maawot na parte pero takot ining mga nasa palibot na magpaabot nin informasyon dahilan tabaa da po kaya Kuya ini o may matarom ining suspect po na ini. Oo, anyway, saro yan sa pigtatakutan pero ang latest development nailusot na kan mga autoridad so suspitsado na day nakariparo sa mga tao uni Yes. na sa laog adi na sa laog so suspitsado. Oh my God. So, araw mo Kuya Zomar, so pangimati ko na nauugma ako na nadakop ini po at the same time, syempre makulog sa buot ko na mahiling kan pamilya to data ara mahiling ninda su suspect na nagadan sa indang aki. Actually, naghahagad na lang kita ki-permit digdi na makalaog kita na diretso sa headquarters para mahiling teto. Big halata lang so signal kay Chief na makalaog na kita direktamente digdi dahil pagkaisip sa mga tao sa luwas ilinusot na pala digdi na ilusot na rin. So we're just waiting para sa go signal kay Chief of Police para kita makalaog digdi. Apo. So, duman po sa Paradangugtan, live po kita ngunyan kung nahihiling po nindo sa samuyang official Facebook page ang DZGB News Online. Naka-live po si Kuya Zomar Bien ang samuyang corresponsal dyan sa 1st District sa mismong atubangan kan Bakakay Municipal Police Station. Dahil pa kita pwede maglaog. Apo Kuya, sabutan ta po yan Kuya. Saruman iyan sa indang mga procedure tanganing ipapaagi pa man po ito Kuya sa magakanigong proseso. Pero ang importante dyan Kuya Zomar, ang pinaka importante dyan, nadakop na and nguya nasa laog na po, nasa kamot na, nasa hipatura na po kan baka kay MPS ang sospechado sa panggagadan sa sarong graduating student. Roger on that. So, taon-taon siguro, pag may time na si COP, pwede na siya magpa-interview. Nakakaurang tuturos tabi, dahil tayo ni tutulungan, babantayan tanay ni tabi, Angel, na makuha na ang gabos na istorya halin mismo na salado kan pulisya kan Bakakay. So, arog na ko nagiging tagarumahaloy pa ining proseso and yun ang magayon na bareta digdi sa Bakakay tabi Angel at sa mga paradangog sususpitsado sa panggagadan kay Rhea Bejarano Boneo aniuna sa kamot kan mga pulis sa mga oras na ini. Yes po. Angel, ako dyan para sa mga development, babantayan tayo ni sundo na dahil makompleto ni Baray ang istorya. Alidigdi sa Banuan kan Bakakay, Jomar Bien, DCGB. DZGB Flash Report. Aram mo Tresha, nagtatakig ang kamot ko ngunyan sa sobrang kaugmahan dahil finally nadakop na po ang suspect sa panggagadan sa sarong estudyante dyan sa Bakakay, Albay. Magayon ining barata. Pero data na pagpahalo yun, tamay nakaschedule man ako ngunyan na interview sa sarong sa mahigos na warden
Taod-taod po, balikan tapuan ng mga istoryang iyan. Nasa linya na ba, Chad? Nasa linya po ang Maigos na Jail Chief Inspector ka na Sorsogon City District Jail dahil may importante man po sindang aktibidad ngunyan po na bulan. Nasa linya na po via Zoom si Attorney Rodolfo Versosa Jr., ang District Jail Warden po kan Sorsogon City District Jail, and siya man po ang concurrent Provincial Administrator kan BJMP Sorsogon. Warden, maray na pagkaudto po tabi sa imo. Welcome po sa DCGB Giraray. Maray na udto po sa Indo Gabos dyan na Indian sa DCGB Legazpi and sa satuyang mga paradango. Apo. Maray na udto po. Apo. Warden, ano po ining saro nindong aktibidad? Ini pong livelihood production for 11th BJMP Community Relations Service Month celebration po. Opo, ini po taon-taon tang pagsiselebrar sa bulan kang Hunyo. Pigapod mi po ining CRS month sa Gabos na BGMP nationwide sa nationwide BGMP. Kung saan nagkakaigwa po kita iba-ibang klaseng aktibidad sa laog kang sa tuyang mga pasilidad. Apo. And sir, nahiling ko po duman sir sa indong official Facebook page. May activity, ini pong community relations service na indong activity. Ibibida po indo sir sa mga produkto po na gibo ka na person deprived of liberty na nasa laog po kan sa indong facility. Opo, kasubago po nagkaigwa kay tree planting sa in coordination with the DENR kanina sa AGA San Francisco. I think na cover man po ito. Yes po, sir. Apo. Dahil ko po naman si Sir Lowens. Apo. Ito po nagsabi part po ito kang CRS month, CRS activities na kang Pakulang Regional Office, no, kasi nagkaigwa man kaming kumbaga sabi mo nga ibinidami so sa muyang mga produkto during that event kanina, and iba-ibang agency ang naka-witness and nakahiling kang mga iba-ibang produkto kang Sorsogon City District Jail. Pakulang po Sorsogon City District Jail kundi Legazpi and tobacco po na mga produkto kan sa tuyang mga PDLs. Apo. Sir, may naghahapot po digdi. So, syempre, so iba po, day man po nakapag-atender ka sa bagong aga. Sa inda po, sinda sir, pwedeng mahiling and pwedeng makabakal po kan mga produkto kan PDL dyan sa Sorsogon and sa other pa man po na mga facility digdi sa Bicol po. Opo. Ang Sorsogon City District Jail po ang pinaka produkto kan sa to yung mga PDLs, iuso ining mga basket, no, yung mga trays basket, laundry basket, kung saan pwede sindang mag-contact sa muya, no, through our FB page, FB account, or messenger through ECDJ Idalaw, or may mga displacement po kami sa Autop Hub digdi sa Sorsogon, digdi sa Mayduca building, and pwede man pong sa muyang contact numbers na nakapaskil man po sa muyang FB page. Apo. And may naghapot din sir, kasunod po ka ito, if magkano naman daw po sir ang price range kan mga produkto po na iyan sir? Opo, nagkakantidad po ini. So mga lanyard staff, 50 pesos, yung beads wallet, 50 pesos din, and so mga keychains 25 pesos. So mga baskets like yung mga laundry baskets nag-range ki 100 to 300 pesos. Apo. And syempre sir, mahapot po su publiko kayan an earning po kan o arang kita kayan napapasain po sir. Opo, ang kita po kani direktang napapaduban sa tuyang mga PDL, less the capital, yung materialis and then 30% would go to the Welfare and Development Fund. Ang Welfare and Development Fund po nila, sa indaman po girarayan,
kaya lang ang benefit kayan kagabsan. Kasi ang mga nagigibok yung mga produkto, bako man gabos na PDLs, kundi sa mga selected workers ta. So, duman sa mga selected workers, mapapaduman, syempre, so 70% kang kabaklanan, and then 30% would go to the WD fund. Gagamiton yan sindamang girarekan magbeneficiar pambakal ki floor wax, mga sabon-sabon, and then pan-disinfect. So arang po kayo dyan po napapaduman yung sa tuyang mga kabaklanan. Apo. Sir, wala na po ako, sir, nin question unless po may mga activities pa po kamo dyan sa Sorsogon City District Jail na gusto po ninyong ipaabot sa publiko and mensahe na din po. Opo, sa Giraray po, padagosan sa po yung salamat sa inyong pagsuporta, lalo na sa inyo po, Ma'am Angel, and sa tuyang mga pag-iriba dyan sa DCGB Legazpi. Napirmi po kaming naiimbitaran or na-picture sa inyong mga programa. And kaipuan mo po ini, lalo naman yan na CRS Month, yung Community Relation Service Month natin. And sa tuyang mga mahal sa buhay kan sa tuyang mga PDLs sa Giraray, ikaw na po kitang no contact visitation, and kung kayo gusto nindong mahilingan sa indong mahal sa buhay, magpa-reserve lang po kami through our SCDJ Dalaw, and i-schedule po kamo, and sigurado pong nasa maray na kamugtakan ng sa indong mga mahal sa buhay. And so mga dahil po nakakadalaw, pig-encourage po kamo na magdalaw para maski pa paano maibsan. So pangungulila kan sa indong mga mahal sa buhay. Apo. Kailangan lang po niyan, warden, na magpa-schedule po, no? Para sa mga madalaw. Apo. Opo, i-chat lang po kami or kontakon po duman sa messenger account ni sa FB account naman po. Apo. Sir, thank you so much po, sir, sa imong oras po digi sa DCGB, and good luck po sa mga activities po dyan sa Sorsogon City District Jail. Opo, ma'am. Salamat po, Ma'am Angel, and sa Giraray po sa inyo, boss. Mabuhay po kamo. Apo. Thank you so much, sir. So, yan po mga tugang, si Jail Chief Inspector Attorney Rodolfo Versosa Jr., ang District Jail Warden po kang Sorsogon City District Jail. Diyan man po sa saindang BJMP Community Relations Service Month Celebration. Kaya po duman sa mga may planong magbakal po kan mga produkto kan mga person deprived of liberty sa Sorsogon, pwede po kamong mag-message sa SCDJ Dalaw. Yan po ang FB account po na pwede nindong i-message, or mismong digdi sa Sorsogon City District Jail na account para sa mga gusto pong magbakal kaiyan. Taud-taud po! Antabayan lang po ang mga follow-up report pa ni Kuya Jomar sa sarong, sabi yung tananganing sa Maray na Bareta. Pero mas nga ni baga Kuya Ronald nadakop na ito, dahil man may babalik sa buhay kan biktima. Ang nakaibanan ko po sa Lado Technical, Kuya Ronald Baldo. Sa IT niya po dyan si Richard Astor, si Thresha Mariletana. Kaibanan si Nika Estum. Sa newsroom niya po dyan si News Manager Mar de la Cruz and si News Director Edwin Peralta. Ako po ang sinong nakaibahan. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye. Salamat. Ang gusto kong makamatch itong sweet.